Tere hommikust! On varahommik minu jaoks. Ja kuna ma lähen õhtul Lukele kohvikute päevale, siis ma otsustasin, et ma loen teile ette, et 15. osa on nüüd kindluse kaitsja, immuunsüsteem. Immuunsüsteemi põhifunktsioon on ära anda võõrkehad ja hoida neid meile kahju tekitamast. See sümboliseerib võimet kaitsta end sissetungijate eest. Samuti viitab sisemise ja välimise poole vahekorra teadvustamisele, mil määral see meid mõjutab. Samuti meie võimet teha vahet, mis kuulub meile ja mis mitte, mina ja mitte mina vahel. Kui immuunsüsteem on väliste antikehade, näiteks bakterite ja õietolmu suhtes üliaktiivne, võib tekkida allergia. Kui immuunsüsteem on üliaktiivne sisemiste antikehade suhtes, võib ta hakata iseennast autoimmuunsete haigustega hävitama, kui ta on väheaktiivne. Hakkavad kehas paljunema muteerunud rakud, nagu vähi puhul. Immuunsüsteem funktsioneerib peamiselt kahel viisil. Esiteks, kui immuunsüsteem avastab välise võõrkeha, loovad vere B-rakud antikeha. Sama antigeeni edaspidise sissetungi puhuks tekib immuunsus. Sellel põhinebki vaktsineerimine. No muidugi. Seetõttu aitavad ka nakkushaigused meie vastupanuvõimet parandada ja me põeme laste haigusi. Leetrid mumps ainult üks kord elus. Ma arvan, et siis ei peaks juba vaktsineerima, kui me need haigused ära põeme. Ma usun, et keha on nii võimas, et saab ka teiste haigustega hakkama. Teiseks viisiks on rakuline immuunsus, mis põhineb veres leiduvatel erilistel T-rakkudel. T-rakud hävitavad sisse tunginud aine. T-rakud hävitavad sissetunginud aine. Abistavad T-rakud tõstavad häiret, tapjad T-rakud hävitavad sissetungijad. Summutavad T-rakud annavad käsu taandumiseks, kui töö on tehtud. Suured õgirakud neelavad võõrad rakud alla ja koristavad rahi. T-rakud on pärit luudist ja nad saadetakse harkelundisse, kus nad saavutavad enne vereringesse jõudmist küpsuse. Kuna nende põhitööks on muteerunud rakkude kindlaks tegemine ja hävitamine, peavad nad aru saama, mis on kahjulik ja mis on kahjutu. Rääkides suutlikkusest eristada mina ja mitte mina, nii et rünnaku alla satub ainult mitte mina substants, kasutame sõna tolerants. Intolerantsus on suutmatus eristada, mis on kahjulik ja mis mitte, nii et mitte mina avaldub tegelikult minana. See eristamisprotsess on meie identiteeditunde oluline komponent. Me võime määratleda oma mõtteid ja tundeid ning mitte lasta end teistel kergesti mõjutada. Tüümusel ehk harkelundil on väga tähtis roll immuunsüsteemi vastupidavuse säilitamisel. Hiinas tuntakse harkelundit Qi ehk eluenergia alalhoidjana. Sõna tüümus tuleneb kreekakeelsest sõnast tüümos, mis tähendab isiksuse hinge ja viitab seosele meie identiteeditundega. Harkelund on tuntud ka tule asupaigana, sest ta on lähedalt seotud südamega. Kui oleme näiteks armunud, tunneme end enesekindlalt ja oleme avatud positiivse mõttelaadiga. On tavaliselt üsna raske haigestuda ja vastupidi, kui oleme depressioonis, üksildased ja kurvad. Võime kergesti külmetuda ja haigeks jääda.
näib, et südame emotsionaalne seisund võib harkelundile energiat juurde anda või seda ära võtta, mis omakorda mõjutab immuunsüsteemi seisundit. Kindel emotsionaalne tugisüsteem annab meile jõudu ja suurema vastupanuvõime. Välistegurite sissetungi puhuks, mida rohkem armastust me kogeme, seda parem on meie enesetunne ja seda väiksem on tõenäosus, et langeme depressiooni. Kui see tugisüsteem nõrgeneb, kas üksilduse või kaotuse tõttu, nõrgeneb ka võime rünnakutele vastu seista. Immuunsüsteem on ammendunud, nagu on ammendunud meie tolerants stressi või leina suhtes. See ei tähenda õhus, toidus ja vees leiduvate keemiliste mürkainete mõju eitamist. See mõju on tohutu. Immuunsüsteem püüab säilitada kooskõla, muutes talutavaks ning tasakaalustades sisemisi ja väliseid seisundeid. Kui välismõjud muutuvad valdavaks või on võtnud loomuvastase arengusuuna, võib immuunsüsteemi tolerants kõikuma lüüa. Samuti kahandab immuunsüsteemi tugevust emotsionaalsete mürkide taseme tõus. Ka lümfinäärmed on immuunsüsteemi oluline osa. Kehavedelikud transporditakse nende näärmeteni ja kogutakse lümfisõlmedesse, nii et T-rakkude antikehad saavad võõrkehi rünnata. Paistes lümfinäärmed kaenla all või kubemes viitavad, et immuunsüsteem võitleb nakkusega. Sellesse süsteemi kuulub põrn, kus veri filtreeritakse, et eemaldada kõlbmatud vanad vererakud ja võõrkehad ning varustatakse uute immuunsete rakkudega. Ingliskeelne sõna spleen tähendab nii põrna kui ka tusatuju ja ärritust. Seega viitavad põrna probleemid, et kõige kõlbmatu välja filtreerimise asemel varjatakse siin vanu ja seiskunud mõtteid ning tundeid. See tekitab vaevusi ja seedehäireid ning suurendab ärrituvust. Tugev põrn annab selgust, kaastunnet ja vastuvõtlikkust, sest veri puhastatakse negatiivsetest mõjutustest. Autoimmuunsed häired. Tavaliselt suudab immuunsüsteem kindlaks teha, mis on võõras või potentsiaalselt kahjulik ja mis kahjutu. Kui immuunsüsteem hakkab ennast ründama samamoodi, nagu ründab võõrkehi, tekib mõni autoimmuunne haigus, näiteks reumatoidne artriit. Neil juhtudel muutub eristamisvõime niivõrd hägusaks, et mina näib mitte minana. Seetõttu peame me küsima endalt, mida tunneme iseenda suhtes. Neile küsimustele pole kerge vastata, sest nad nõuavad tohutut ausust. Kas tunned, et su elul pole tähtsust või et sa ei ela õigesti? Kas kannad endas minevikust pärit süütunnet, häbi, etteheiteid, mis hävitavad su eneseväärikust ja eneseaustust? Kas kuskil süvatasandil oled enda vastu vaenulik ja vihkad ennast? Kas kulutad oma aja teiste aitamisele, tõrkudes aitamast iseennast? Mida on vaja muuta, et sa suudaksid ennast emmata, panna see osa oma olemusest armastavale ja armastatud kohale? Kuna tegemist on olukorraga, kus me ründame iseennast, on vaja kindlasti teha, kus me oma sisemist ilu eitame ja eluarmastust õõnestame. Kas oled enda suhtes liiga kriitiline? Kas teed end pidevalt maha? Oled endas pettunud või kulutab sind keegi teine, õõnestades sinu eneseväärikust? Nii, nüüd tuleb
juttu AIDSist. AIDS kui sissetungija siseneb kehasse, kuulutab immuunsüsteemi harilikult välja häireseisundi ja hakkab tegutsema. HIV-viirus tungib organismi sisenedes T-rakkudesse ja lülitab alarmi välja. Nii on keha avatud mitte ainult HIV-i, vaid kõigi sissetungijate, bakterite, seente ja teiste viiruste rünnakutele. AIDS muudab keha haavatavaks ja see pole enam nakkuste eest kaitstud. Immuunsüsteem kaotab piirid ega suuda enam mina ja mitte mina vahel vahet teha. Viimastest uuringutest ilmneb, et HIV-viiruse kandjatel on 2 ühist psüühilis-emotsionaalset iseloomujoont. Tunne, et nad on ohvrid ja kalduvus emotsioone maha suruda. Inimesed, kelle hulgas AIDS domineerib, kuuluvad üldjuhul elanikkonna selle osa hulka, kellest ühiskond kõige vähem lugu peab. Aafrika vaene elanikkond. Nende ühiskonnagruppidel on loomupärane kalduvus tunda end ohvrina ja eitada oma tõelisi tundeid. Mõne inimese jaoks on kõige raskem rääkida oma seksuaalsetest eelistustest. Prostituudid ja narkomaanid elavad hirmus, et nad tabatakse vaese taga arvukate poliitiliste lahingute ja sotsiaalsete eelarvamuste ohvrid. Tõik, et HIV-viirus levib vere ja seemnevedeliku kaudu, annab neile võimaluse selle haiguse mõistmiseks. Veri sisaldab elu hoidvat hapnikku ja sümboliseerib armastuse voolu südamest olemuse kõikidesse osadesse. Sperma sisaldab elupotentsiaali ja sümboliseerib inimese armastust teise inimese vastu. Armastus ja elu on lahutamatud. Ilma armastuseta pole elul tähendust. Ilma eluta ei saa armastus väljenduda. Ilma armastuseta või armastuseta elu vastu oleme depressioonis. Tunneme lootusetust, otsime lõpetult eneseteostust. Me võime ennast vihata, halvasti kohelda, olla vihased ja hirmul ning see eraldab meid tunnetest, mis on meie südames. Ja mil määral oleneb viiruse edasikandmise vastuvõtmine? Näib, et viiruse vastuvõtmiseks peab olema ühine või sarnane emotsionaalne keskkond. AIDSiga on kaasnenud armastuse tervendava jõu teadvustamine, just nagu ärataks viirus ise meid nägema, millele meie süda on suletud. On erakordne, kui paljud AIDSi põdevad patsiendid on oma viimastel elukuudel või nädalatel leidnud tingimusteta armastust. Perekonnad on tervenenud, vanemad aktsepteerivad oma lapsi, keda nad varem eemale tõukasid. Sõbrad ja armastajad hoolivad üksteisest siiralt. Üks hea sõber Paul Kruger, kes suri AIDSi, kui ma seda raamatut kirjutasin, kirjutas laulu pealkirjaga Lõpuks vaba. Ühel päeval, kui ärkasin ahastuses, murdis tõusev päike pimeduse ja mida ma nägin silmapiiril? 100 issanda inglid lendasid kõrgel. Mu süda sai tiivad, mu silmad nägid, mu hingehääl hüüdis, olen lõpuks vaba. Ja minu üllatuseks lendasid kõik inglid vastu. Vihkamist täis inimesed ja rahumeelsed inimesed, kõik vastandid inimsoo hulgas, ka isa ja ema. Saatanad minus ja inglid sinus ja kui jõudis kätte püha tund, lendasime vabadena päikesesse. Me ei võtnud kaasa vihkamist, me ei võtnud kaasa relvi. Mäng oli lõppenud, lahing oli möödas. Lõpuks vaba, olen lõpuks vaba, suudan inglina lennata. Allergiad. Allergia tekib, kui immuunsüsteem reageerib ülemäära tugevalt välistele ärritajatele, sundides meid aevastama, pannes silmad vett jooksma ning tekitades heinapalavikku või hingamisraskusi. Need nähud viitavad, et meie tolerants ja tasakaal on häiritud ning me reageerime liiga ägedalt
muidu kahjututele ainetele. Tundub, nagu oleks välismaailmast saanud vaenlane, keda peab kartma ja kelle tuleb vastu astuda. Hirm sunnib tagasi tõmbuma, aga kui me keeldume midagi endasse laskmast, ei saa me ka midagi endast anda, oma tundeid väljendada. Ärritaja ärritab meid, seetõttu oleme ärritunud. Reaktsioonid on emotsionaalsed, näiteks nutt ja nohune nina, samuti hingamisraskused ehk raskused vastu võtta ja endast anda. Kas sa reageerid liiga ägedalt mingile emotsionaalsele olukorrale? Kas sul on soov millestki lahti saada või tekitab miski sinus tugeva ärrituse? Mille või kelle suhtes sa tegelikult allergiline oled? Maailma nägemine vaenuliku või potentsiaalselt agressiivsena võib olla tingitud omaenda vaenulikkuse ja agressiivsuse mahasurumisest. Ühiskond aktsepteerib pigem allergiat kui karjumist või löömist. See tähendab vastumeelsust suhelda, tagasitõmbumist kontaktidest ja oma maailma jagamisest teistega. Kas enne allergiliste sümptomite tekkimist tundsid sa vaenulikkust või vastumeelsust kellegagi suhtlemise suhtes? Kas tahtsid karjuda ja röökida? Kas tunned, et tõmbud tagasi endasse, surudes tunded alla? Allasurutud tunded on sageli vahetult seotud allergia põhjusega. Kui uurime lähemalt, mida allergia sümboliseerib, siis pääseme lähemale sellele osale endast, mida võib-olla eitame. Õietolm sümboliseerib näiteks suguakti, viljakust ja looduse metsikust. Kas oled vastu oma kirglike ja metsikute tunnete vabastamisele? Kas sa kardad viljakust ja paljunemist? See kehtib ka kroonilise nohu kohta, mis on allergiline reaktsioon tolmule, koduloomadele, karvadele, lestadele. Mida need ained sinu elus sümboliseerivad, mis sunnib sind neist nii ägedalt eemale tõmbuma? Loomakarvad on seotud meie loomuse intensiivse loomaliku aspektiga. Tolmuallergia võib viidata hirmule, mustuse ja nakkuse ees, kuid elu ei ole puhas. Korrapärane ja meie kontrolli all. See on täis mustust, kirge, mängu ja ebakorrapära. Kas hirm omaenese sügavamate kontrollimatute aspektide ees sunnib sind ise endast kinni hoidma, et vabadusele vastu seista? Toiduallergiad on viimasel aastatel sagenenud. Suurel määral on see seotud kemikaalide kasutamisega põllumajanduses ja toiduainetööstuses. Pole kahtlust, et teatud toiduained, näiteks kohv, maapähkli või koorikloomad ja nisu võivad põhjustada äärmuslikku füüsilist reaktsiooni. Paljud täiskasvanud on allergilised piimatoodete suhtes. Ometi võib tegemist olla ka psüühilis-emotsionaalsete põhjustega. Kui allergiat tekitavate toiduainete nimekiri on pikk, siis peaksid võib-olla üle vaatama kontrolli ja võimu valdkonna. Kas tunned ennast seepärast erilisena, et ei saa tehtud kohtades söömas käia või teistega sama toitu süüa? Kas see on põhjus mitte osaleda? Kas teatud toiduainetest keeldudes keeldud sa tegelikult mõnest osast iseendast? Kas sul on kergem pidada süüdlaseks toitu ja mitte vaadata omaenda käitumist? Toiduallergia viitab elust tagasi tõmbumisele või vastuseisule tervenisti ellu astuda. Nii, selle koha peal ma jätan katki. Ja loen siis, täna on laupäev, pühapäev. Pühapäeval ma ei saa lugeda, siis ma olen tööl. Et ma arvan, et esmaspäeval alles. Kõik. Järgmise korrani.